Norok joto display khoroksa berni photo kamke nokiman khana bini mung Jeshmita Tripura kami kuai phangwo. Tabuk tam kahenba lai thangjak 16 February salmari Bwsai khaksang Tripura bai kokisa Bangla Jeshmita Tripura nokni angkhori thangmani salba saldok angka phiaba Jeshmita Tripura boro thangka borotong khoroksa pano saimalia te jepro Jeshmita Tripura nokni angkhori thango chini second channel part 1 full video upload khajak jenane musunai link description rijak habui naimano phiaba Jeshmita Tripura 16 February salmari nokni angkhor thangmani tini 25 February angka ba tini phung achuk jorake kola sorani bondon bazar gana kaisa pool eba bridge tongo a pool bridge te je laini lukorok ekdom mani kosok menambai manmabai lamate lukorok kahamke thanglai suki malia paithako gana kini tone lukorok tangi amsuk menamka hanai a pool eba bridge o khel khai nachomu nai pro a jora lukorok nokha pool eba bridge tola khoroksa buri kotok sorojak te abri abokyabya 16 February salmari je kamanai je nokni angkori thangnai abri Jeshmita Tripura se kotok sorojak nokha gobama lukorok yagulo Jeshmita Tripura ni buma pufano sahari tabuk nokni borok Jeshmita Tripura no naharna thanglajak Jeshmita Tripura na abahake thema nokai tabu baksa loko salai tongka Bwsai khaksang Tripura chalak bono bihingno bothari pol tola khachi rewo hunai atike baksa lokone khoko jatra jat salai tomni khanaka tangi hinkai Jeshmita Tripura jepro Bwsai be walai nokni angkor thango a sal jorani simi Jeshmita Tripura ni buma pufa eba family member Bwsai khaksang Tripura no majra beri toma nugo nungno botharo nungjoto saimono dati Jeshmita Tripura chini bwsajno na toge rifajihne bini Bwsai khaksang Tripura no majra berlai tomoro nuktongo plus police case o khanajak Bwsai khaksang Tripura ni mungoi a bageno baksa nukuni borok tabu khaksang Tripura no majra berlai tongo Bwsai se amo haki samung hamya tangkhana hanai phiaba amsuk sal jorani yaklo tinisi Jeshmita Tripura no pol tola kotok sorok khasijak mana manchu belano wana masingsa tabuk Jeshmita Tripura sak sachunda thima kalakya eba kobude Bwsai khaksang Tripura bothari bihigno pol tola khasirikana tabubo kahamke sisugya eba full detail angkhoriako a bagi jepro full detail kahamke angkhor phayo a jorno jengnorno tesa full update kahamke rinai so anitra baitolte munachong town by video amsuk jorano malai phine norbe next video jaga and jotona ko kasara musungo nukhungo walai bulai phana nokni ta angkhor ladi eba sak sangno ate hamya jaga yapiri ta shaladi tangke hinkai nukhung khalakya mane walai sukla kisemisa nukhungo phanyenyo abono big bose thansake bujlase tongnanago abose kobiko jodi chine okongno nungbo nangsaka hankai kaise nukhung khanai borok ungtong khangki nini khane borno o video share karti nukhungo kisemisa problem ungma bai hamya lama hamya yapirta shaladi am hajaro kha baksa bujlase thansake tongnanago hambai